We may be seated, but God bless you. Amen. Hallelujah. Come on, let's celebrate one more. Shout hallelujah. Give him praise. Clap your hands and say hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. It's hot here. My God. Hallelujah. Let me take this time, Bazalwane, and treat my elder here. Amen. Let's clap hands for my elder, Bazalwane. Amen. Amen. I guess I'm in ladies, Bazalwane. Amen. Praise God. Amen. Mamuskata nithandle losokuthula iqhiya andiyazi into enzenza clear. Amen. Praise God. Siyabulela ke bazalwane, let's clap hands for my leader here. Amen. Amen. Praise God. To the intercessors of the church bazalwane. Amen. They make the pillars of the church to be strong. Amen. They make us to be strong and face any kind of storm. Let's clap hands for the department, the prayer, the intercessors of the church. Amen. Amen. All right. Wednesday we're talking about number 7. All right, I'm going to talk about number 8. Number 8 is the number of resurrection. Amen. Amen. The number of resurrection. So I'm going to talk about number 8 tonight. Amen. Amen. Hoping you are ready, because I'm about to fill my tray. Amen. I'm just a waiter. Amen. I'm here to serve. I'm going to say what the Lord has sent me to say here. Somebody say amen. Now, I'm going to talk about number 8. Number 8 is the number of resurrection. Amen. Amen. On the 8th day, there is a new beginning. On the 8th day. What does the 8th represent in the Bible? Amen. Amen. Must look at that. It is the 8th day following the Sabbath, which is the 7th day. Amen. So after 7th day is the 8th day, which means new beginning. Remember, God said, finish everything on the day 7th day he rested. So on the 8th day, it's a new beginning. It symbolizes the new creation ushered in by Christ's resurrection. Amen. Amen. It is a new creation. Amen. Amen. The first day of the week is a resurrection day. It is 8th day. Amen. Amen. So the number 8 is the number of the resurrection. Jesus, after his resurrection, revealed himself alive 8 times. 8 times. He reveals himself alive 8 times. Amen.
zivezile guy 8. Amen. Amen. Just before his ascension into heaven. Phambi koba anyuke aye emazulwini. You must know that. Funeka uyazi lonto. Amen. Amen. Now you know. Ngoku uyayazi. Amen. After his resurrection, Emveni kovuko lwakhe. Jesus revealed himself uYesu wazithika alive ephila 8 times. amaxesha asibhozo. Amen. Amen. Number 1, Kokuqala to Mary. kuMaria. We found that in the book of Mark, Sifumana kwincwadi kaMarko chapter 16, chapter ngu-16 verse 9 iverse ngu-9 up to 11. uyotsho ku-11 That's the first time. yokuqala leyo. He reveals again to 2 disciples Waphinda wavela kwabafundi ababini traveling to Emmaus. esiya behamba besiya eMaus. We found that on the book of Luke 24. Sifumana kwincwadi kaLuka 24 That is the second time. kukwesibini oko. Third time, Kwesithathu to all the disciples kubafundi bakhe bonke except Thomas. ngaphandle kukaThomas. On the book we found that on the book of John, Sifumana kwincwadi kaYohane chapter 20, chapter ngu-20 verse 19 iverse ngu-19 up to verse 24. uyotsho ku-24. For the fourth time, Okwesine then a week later, emveni kweveki when Thomas was present. apho uThomas wayekhona. Amen. For the fourth time now, Okwesine ngoku Thomas is available. uThomas ukhona. We found that on the book of John, Sifumana kwincwadi kaYohane chapter 20, ichapter ngu-20 verse 26 iverse ngu-26 up to 29. uyotsho ku-29. Fifth time, Okwesihlanu Christ's fifth appearance. Christ's fifth appearance. okwesihlanu uKristu ukuvela Ukuvela kwakhe okwesihlanu took place when he was seen by 500 believers. yathatha indawo ngoku wayebonwa ngamakholwa ayi-500. Amen. We found that, which is the fifth type. We found that Westlanu. on the book of 1 Corinthians chapter 15. Ncwadi yamaKorinte bokuqala Chapter 15. chapter 15 The first book of Corinthians chapter 15. ncwadi yamaKorinte yokuqala chapter 15 Verse number 4 verse 4 up to verse 7. uyotsho ku-7. Number 6, for the sixth time, Okwesi-6 ke Jesus then met his disciples uYesu ke udibana nabafundi in bakhe Galilee. eGalili. And a meeting Intlanganiso he had arranged before his death. wayeyihlelile phambi kokuba afe. We found that on the book of Matthew Sifumana kwincwadi kaMateyu 28, 28 verse 16 and 17. verse ngu-16 no-20. For the seventh time, Okwesixhenxe his seventh appearance ukuvela kwakhe kwesixhenxe was on the Sea of Galilee, yayiselwandle phaa eGalili when Peter apho uPetros miraculously caught 153 fishes. apho uPetros wenza isimangaliso sofumana iifishi 153. We ezi-153. found that on the book of John, Sifumana kwincwadi kaYohane chapter 21, chapter 21 verse 1 verse 1 up to verse 24. uyotsho ku-24. Amen. Amen. Remember, there are ofuna kuyazi bazana ukubanjiswa kwenhlanzi kukubini. So ungaze wena ufunde kwenye ingcwadi mhlawumbe thina ngokubanjiswa kwenhlanzi uphithanisa ikomiti. Funeka uzazi kukhona ukubanjiswa kwenhlanzi, then I will make you fishers of men abathatha hambe nabo. Obufish obuke ngava kuthiwa after eziveze 8 times emva kwevukile engcwabeni, kodwa kuleya wathi qala ubabona baqala bazi ngabadisciple bagobe bashumayeza beloba inhlanzi. Alokhu kwathi wobethelelwa baye babuyela kulaa nto abeyenza, and uYesu waphinde wenza again umqondiso. So ayona zikambini ungazoyiconfuse. Kukhona ngoku wayibenza wathi ngizonenza beloba bamlandela, ngoku bathe wongcwatywa uYesu kwaphela ngaye bacifa bakuphela ngoYesu bagive up babuyela ngamanye amagama babuyela kwimisebenzi yabo babili ipolisi umuntu waphinde ubuyela ebupolisini.
bayeka, because they were full time in ministry. Bayeka imisebenzi yabo. Ingakushumayo. So they went back doing their jobs. uJesu waya kubo wenza umqondiso, reminding them ba ndingubani, you cannot doubt me now. Amen. The last time he revealed himself alive and 8 times to his half brother James, which is we found that on the 1 Corinthians chapter 15 verse 5 to 17. Amen. Amen. That's number 8. That's when Jesus revealed himself 8 times. Right. We are continuing. God saved 8 people on the ark, Ngqunge, in order to have a new beginning for mankind after the flood. Amen. So he saved 8 people during that time. Amen. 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 Since the symbolism of the number 4 in the Bible, njengokuba inani number 4 lithetha intetho eBhayibhelini 8. Amen. Since the symbolism of the number 4 in the Bible, from God's creation of everything. Amen. Amen. So ilithathiwe elanani. Remember mos sathi lithathwe, meaning of number 4. Amen. Lithathwe in there to by number 4 means most God's creation. You can go and revisit your notes. Aliqhutshwa, but lithathiwe. Amen. It's coming from that. The meaning of it. The God creation. So, still number 8. Since lona lithathwe, igama number 4, lithetha God's creation. It's going to explain something, because in order to make 8, you need 2 4s. So, u4 woqala uthathwa from creation. 4 plus 4 is equal to 8. Now, this, it means after that, it pictures the new creation after the flood. How? Before the flood, there was a creation for number 4. And then we needed another 4 plus to that 4. It means now resurrection, new beginning, restoration after the flood. That's why we took 8 people. We found that on the book of 1 Peter chapter 3 verse 20. We're going to read it. Verse 20, yes. 8 souls were saved through water. 80 souls were saved through water. Amen. And then the second one, we found it on the book of Genesis. Chapter 6 verse 18. Verse 18. But I will establish my covenant with you, and you shall go into the ark, you, your sons, your wife, and your son's wife. Remember, he had one wife plus him, 3 sons, and then their wives. It make 8. Now it shows that he saved 8 people during that time. Read for me when abo ke ngabo bantu bangazange bamthobela uThixo naxa waye banyamezele ngemihla kaNoah, ngabantu abambalwa nje 8 kuphela
abasindiswayo And now ngamanzi. Isibos, which is only 8 that were saved, because he started another generation. Waqala ke Because isizukulwana. 8 stands for new beginning. U8 lona umele isiqalo esitsha. Are you still with me, Bazalwane? Senamna. Now, a Jewish child, Umntana wakaYuda amen, was circumcised on the 8th day. woluswa ngosuku lwesibhozo. Amen. Wayesoluswa ngosuku lwesibhozo. Amen. According to the Bible, NaseBhayibhelini a Jewish child umntwana is wakaYuda circumcised uyoluswa on the 8th day. ngosuku lwesibhozo. Amen. Amen. Once 8 days are fulfilled, Ubana ke after iintsuku ezizibhozo the boy is born, emveni kokuba lonyana azalwe zizalisekile. iyaluswa. According to the Bible. Amen. Yatwan. So there is this thing yamakhosa again. Abaswati, they have their own way yokwaluka. Amakhosa, they have their own way yokwaluka. Amen. Amazulu, they have their own way. They have their own way. Amen. And God has his own way yokwaluka. Thixo ke unendlela yakhe. Amen. So if we can go to the scriptures Uba and singangena check nzulu apha ezweni. what that, because ulwaluko alifika namaxhosa. Amaxhosa ebengamakhwenkwe ulwaluko luqale to the word of God. We can trace that if you can check the map and the history of yamaxhosa. Noba ke singajonga imbali Alifika yabaXhosa. namaxhosa. Lusuke eBhayibhelini. In fact, ezinye inantsika inhlanga into yokwalukwa yokusuka kwejwabi, they make for ukuziklina. Ukuklina is nothing else. Ukuziklina cha. Sivene bantu benkosi. Amen. Amen. I'm going to show some things according to the Bible. Amen. Ngizanibonisa izinto ke That's why ngokwasebhayibhelini. this thing of circumcision Lento was a yolaluko. problem in the New Testament. Yayingxaki pha kuTestamente There entsha. was those believers who still holding this thing of circumcision Kwakukho in the house amakholwa of ke God. awayebambe lento yokwaluka endlini kaThixo. And it caused division in the church. Yenza yanhlukana ebandleni. Yabona loo nto le? Amen. The reason Timothy was circumcised, Isizathu sokuba uTimothi oluswe it is because for him to be able to preach. yayingokuba yena akwazi They ukushumayela. go while they are saved. When they come back, they are Baye smoking, entabeni. they are drinking. Babuya In besela fact, utywala they are bechaya. teachings. Mna uba kwami ngumkhwetha mna kwakuthiwa kusemvuselele phumela because ndasindiswa ndakuluka mna ndisindisiwe. Bonke nosalukaba babe bandazi phaqa. That I was not compromising. Say kwekho nashuma say kwekho. I was invited mna kumabandla. Abantu abefunza bebekhona emgidini bothuku bakanti anguluki. Amen. Because I was preaching that in a sense. Kuba Because benishumayela. ubukhwenkwe is not ukususwa ijwabi, is when you have Christ in your life. Kulapho unoKristu I kubomi remember bakho. after the phumile kwabakho umgidi wenansika wenkonzo kwa-17 kwamnye umfundisi owanye inkonzo endandla ngoyoshumayela ebandleni lapho. I was a speaker, you don't hear me. Hey. Ndithi ndilikrwala, I was invited as a guest speaker kwasindisa amakrwala. Angishumayeza ikrwala mna libe nesiyezi. Amen. So when I'm addressing this thing, Andithetha ngalento ndiyibeka it's not kuni. because I ran away. Ayithethi uba No, ndabaleka. the preacher and the bold because I went through that. I know what is going on in the life, and when I check that life, Xa ndijonga ubabomi. there are things that we must pray very well, hard when he sent the boys in the Kukho mountain, izinto ekufuneka because sithandazele kuna teachings nzima xa that are there. sibathumela Even when phaa. you come out to Kukho imfundiso ke pha. when you come out from mountain, Xa usuka entabeni. there are things that they will tell you that you must sleep with a woman Kukho for izinto something else, abazithethayo bathi lala nomfazi. and they will change your language. Bakutshintsha ulwimi lakho. Will change. There are things that you will respect. Kukho izinto You must not ozazhlonipha. say it.
Funeka There was another man of God who was on an argument with him. He said, "No, don't be too spiritual when you are here." I said, "No. Why I have to change and respect some things? I'm a child of God, even if I am here. I'm not going to use the language that they use here. I was circumcised while I was saved and baptized." Amen. There is, in fact, nangoda bonke abantu kwathiwa mina ndizophambana andingenanga naye nebhokhwe wathi kwanocela ngoku mna osaluka bambanxeke yonke info babe excella izingqongqo zapha ndibone ngandiyibhari ngoba ndibambukise kubofika befika befundisa kubhoma lam fika kumane ukuthandaza kuthiwa hey lo mfana kaNqunge iyacwenza le ntwana kodwa namhlanje ngaba abanxeke Jonga, look at me. Anukunomchamo, but when you look at them today, and then you tell me I'm not okay in my mind because I didn't want to accept the teachings that they were teaching there. Amen. They're supposed to listen to the teachings that they helped me today. Amen. That's why I'm going to have men's meetings. These title topics. I got my Ngqunge in the house of God. Amen. In fact, in the Bible, oh mama, baby so loose. No. Only some reject anjani omnye oluzo ngisister Diko phakathi Bible loose. Amen. Nizomreject anjani usister Diko xa so loose apha. God, I'm going to show you. Amen. I'm teaching the church. I can feel it. Luke 2 verse 21. Somebody say amen. Amen. Athi hey bakhathi umakhelwane hey lo mfundisi lo qhonde mamela kubakho into enhle ayingale eBhayibhile ngale eBhayibhile ayiyo lebendisenza yonke leminyaka. There is this thing efuna uncedo kumaXhosa. Amen. Ifuna ukukhutshwa ubuXhosa. SisenobuXhosa kakhulu. Amen. Kumacala onke. Even there are things that as umuntu ongumakoti xa kuthiwa kukho into emzini wakho ubhinqela izikhafu they are saying something about kumaXhosa. Zanga believe uthatha mina zabe ndiyayibona le bisenzo komuhlu lukhanya. Hayi before ndiphume endlini xa uzotshintsha andaba kwenzani uqondo was not interested mina ndandi busy ngifuna uyoshumayela. Hayi ngahlala iveni ngoba yabona le nto ndenza nakhuleza ndapha ngeskip kodwa awulibelanga icaps ndathi ndiyekile balirhwala ngoku. Boya ndithi ndishumayela ndisashumayela apha benzani ifuna manje ngakho okay icebo manje khule ezinto. Amen. Because God izinto ezoba ngathi xa ujongile phakathi ibharu. I was telling them all lukhanye lathi mina yonke lento ehlakweni namakhwala izona affect esikolweni. Ulontwana abehla bafail esikolweni. Ngoba izinqoko nohlonshiwe xa ucela i2 abazubakho abantu babekuhlonipha. Amen. Hayi kaloku sokunqena kuthiwe singamakhwengo kuba unofundi uyaphesheya ngubani zokunqotha uyikwekwe uzoyimanage ecompany baba uhlonjwe ngabo amadoda boluthuzelise ngoba engamadoda. Into enokunceda ngoku is to be educated more than the nonsense. Wazaninzi abantu bahleli phansi estratweni they will respect you. Baza kuhlonipha. Uzobanika umsebenzi mozazothi hayi kwekwe le umani bathuma uluthuzelisa bona oyikwekwe luthu ubuqoma nanku umboko uyabokozela ndiqhele sana trade pa akazothutha lo hlobo lenonze umbero umboko otsukila sana trade pa. Amen. So rather for you to be hard on your books ubufunda kwayi kwizinto ezophelelwa funda incwadi zakho because zothi hayi alozoncokola nobani. What if you will be successful uyohlala etown uzoba ne chance njani ohlala nabo because ubuse town and busy with your businesses. Amen. Don't be because we are still
abound with inkolelo zobuXhosa. Kuba Wimna le sisabonelekile. circumcision iseyingxaki. Amen. There are sisabethwa sisakhonza uThixo ngobu isihamba nesiko kwaye. Siko lisekhona endlini kaThixo. Amen. And it caused division. Lo oluki lo olukanga. Sonke xa silapha akho ndoda akho kwekwe siba ngabantwana bakaThixo. Amen. You will dig the background of your mute and kill that person. You have the bloods in your hands. We are not like the world. Amen. It's fine in the Shabbat. We're the children of God here. Read Luke 2 verse 21. My God. I think you need to buy this one now. This USP, you need to have it. Because I'm going to touch some things. 13 people. Amen. Luke chapter 2 verse 21. 21. Yes. Akuba ntsuku zisibhozo umntwana ezelwe ngumhla wokwaluswa kwakhe athiywe igama elinguYesu. Amen. And when 8 days were completed for the circumcision of the child. Amen. Once it's 8 days, Xa intsuku zisibhozo, the child is ready. umntwana ulungile. According to the Bible. It's in the New Testament. Ilapha ke kwincwadi yeTestament. It's in your Bibles. IseBhayibhileni yakho. If you said, I am obeying the word of God, Uba uthi uthobela izwi likaThixo. obey every scripture in the Bible. Thobela zonke izibhalo esencwadini. Onomnye umfundisi naye lo mfundisi bonke abantwana bakhe une boys e2 sezingamadoda sezolusile. Amen. Sezingamadoda already nobona unyana kamfundisi uzothi sithi nithi body already. Amen. Amen. Praise God. Amen. Mna for me nisho nasezilalini mina kahle. Amen. That was the purpose. Ayinjongo ke leyo. Amen. That was the purpose. And okwesibini during that time, Ngela xesha. yeah, I was not clear according to the scriptures. But then as I did the scriptures, Ngokundigrumba izibhalo. kodwa buXhosa ubukwayi. BuXhosa lento. That's why uyibona ba kude kubekho nokubulalwana. Because nobuXhosa. Buxhosa le ndlela yenziwa ngayo. And ifana nokutshata uba utshata umtshato wesiXhosa ufakwe emva kwecanga ufakwe iqhiya kuthiwa sithetha ukuthi use kwiculture. Uthiywa amagama. Uma umfazi zomthiya ngokwami ngoba iBhayibheli ithi uAbraham nguye uIsaac nguye wathi umfazi wakhe. According to the Bible umfazi umthiya ngokwakho. Ufike apha kukho umuntu omnye ebefuna ntshata ifriend yakhe afika kuzimasikane ebefuna ntshata ifriend yakhe athi kunomazamisa umfazi wami utsho sesemsindweni ndim ozomthi umfazi wami because it's according to the Bible. Bazothi abantu into nenzayo izange sayibona alonze ukwenza into yesiqhelo ndichilekelwe zizibhalo. Yebo uba ndichoose umfazi wami bengiglycerina but andisho nje nguglycerina. Amen. Mna umfazi wami ndifuna ndithi ndimjongile elele nento ngongcwele theni ndivele ndilight isibane ndimkrobe ndothatha isonke ekitchen ndimncinde awuthule isoka zingesweni athi takazimbrura wenzani ndithi umhle ngathi ngumncindo. Amen. Ndithi umhle ngathi umncindo. In fact xa ndingenaba lokoja zobeka umfazi wami ndithi suza mfazi sizova ismell somoja. Amen. Ngoba umfazi makazoyisuza into nje uzosuza bengathi kuyojiwa bengathi kwaspare kunuke pizza kunuke burger. Ngizombo. All right, I'm not there. Philippians chapter 3 verse 5. Philippians chapter 3 verse 5.
Anifundele kundikolo. Mna ndaluswa ndinentsuku ezisibhozo ndizelwe. Ndingumsirayeli. So I was circumcised the 8th day. Yoluswa ngosuku lwesibhozo. In the Bible, it's only talk about 8th day. Indoda bengangombalula. Amen. Younger one? Praise God. According to the Bible. Amen. Praise God. So, there is nothing wrong into when ubungazi qala. But when unansika, as the times go, the Torah states, imfundiso ithi, on the 8th day, ngosuku lwesibhozo, the flesh of his foreskin shall be circumcised. Inyama lena yakhe yokoluswa. So let's read Leviticus 12 verse 3. 12 verse 3. Leviticus 12 verse 3. Undikhoyo. Ngomhla wesibhozo iyakwalusa inyama yokwaluswa. Amen. Siyayiva bazalwane. Ngomhla wesibhozo iyakwaluswa inyama yokwaluswa. Ngicela undikhoyo. On the 8th day, the flesh of his foreskin shall be circumcised. Yebona again, number 8, yoluswa. Amen. Kuthi ukuthi uba udlule insuku ezi8 akoluswa. Uyinkunsela yedwa fakudala lokho. According to scriptures. Izakhe ngosuku lwesibhozo usana olo kufuneka lwaluswe. Amen. Ngosuku lwesibhozo. Sayifumana ke baza according to the Bible. It's in our Bible now. Amen. There was a woman, kwakukho umfazi, who circumcised olusayo her son unyanakhe in the Bible. eBhayibhelini. Amen. Azokhala amadoda yo. Ngoba azozibonela eBhayibhelini ba nomama bolusa. Amen. Alapha sinayo umama olusa ngusistati. Aninza amadoda aphuma kwezizalo. Amen. Her name was Zipporah. Igama lakhe yayinguZiphora. Amen. Amen. Zipporah was Moses' first wife. uZiphora lona ngumfazi kaMoses wokuqala. Nguye eBhayibhelini olusayo. Amen. Siwena bani benkosi. Aloku yonke iquestion ezozwa ngabantu behlaba bafuna sihle sine answers lapha. Ule sithi nje wrong eBhayibhelini kubaluso mama. Moses had 2 wives. uMoses ke wayenabafazi ababini. Amen. Amen. Wayenabafazi so ulona yena uZiphora wena waye ngwelo yelusayo. Amen. Kwabafazi babini. Amen. Kodwa umnandi kudala yazi. oDavid banabafazi abaninzi. Yo. Hayi ndiyayicinga kodwa. Ngoba engathi kunzima kwelithi xesha. Moses 2 khawucinge yabona. Mhlanje qoma ngifuna yellow bone unayo. Ngomso ngifuna dark bone unayo. Namhlanje ufuna ishwap unayo. Awubunandi kwalamathu ngela xesha. Amen. Wena lonto le. Lo xa uthi amhlekahlekisa abele imbuthi zakhe uthi sakuno second ngathatha.
ndizokubona next week. Athi ndiyadlala man baby Ngqunge, ndiyadlala ndizokubetha. Akumnandi nje ngala maxesha. Amen. Now Moses had 2 wives. Moses ke wayenabafazi ababili. Miriam and Aaron were jealous uMiriam lona noAaron babe nomona because Moses had 2 wives. kuba uMoses lona enabafazi babili. Amen. Jealous yaphuma ebandleni. Hayi bazababa jealous kaloku. Nizoyibona lento ndithitha. Amen. So Moses had 2 wives. uMoses ke wayenabafazi ababili. So Aaron and Miriam were jealous because Moses had 2 wives. uAaron ke noMiriam babe nomona ngokuba uMoses wayenabafazi ababili. Would have been taken by newly married woman. Amen. So the attention of Moses. Ukujongwa ke kukaMoses. They don't get the attention now because second wife. Kuba ke azange bahoywa kuba enomfazi wesibili. They feel a gap. Bebe used Moses. Glendlen. Now baqala umgossip. Tell them about the people who were the leadership, the board members of Moses. They saw God doing great things for Moses. Abona uThixo esenza imisebenzi emikhulu. Bekuvukela abantu kuyalibaleka noba wakwambeka isandla waphinde yalibaleka zo. They started to talk bad ngenxa iba enikeze attention to his wives. Kuba ke ngoku banayo jealous. Banomona. Jealous ikhotshwa intoni because they can interpret ngenye indlela ba bona, but iBhayibheli ithi jealous is come because they found that Moses no longer paying attention in the church. Moses and then but Miriam uthi ucifana ba uthi uthetha ngaye qha. You utheni ngaba iBhayibheli start somangayo uthi uthetha ngaye qha. Amen. Bakhuliswe ngulo Moses. Baphinda basebenzisa knowledge abayigeni lo Moses uku-undermine the same Moses. uThixo was so angry wambetha ngeqhenqa Miriam. Very close, not just a member, someone was so close to the leader. Umuntu wayesondele kwinkokheli. Walila uAaron wokhala kuMoses wathi hayi ndoda uzofa lo muntu. Moses prayed. Moses wathandaza. Lo begosiphiwe wathi xa ungabi sambulala. Moses uhlekyiwe wathi hayi Thixo mxolele. Yabazalwane, never say anything that is negative against the leader. Even if you are angry, be careful of your words. Try to choose your words wisely. Even if your leader is wrong. Moses vele uyenzile lonto ufocus ebafazini bakhe engokuthina apha sisitake ebandleni akabona kasi order. It look like Moses does not care about us, but Miriam don't say any negative word. Which God akadange afix athi Miriam, you are saying a truth. What Miriam, it is not your position to correct my servant. She was about to die. Same Moses undermined. Moses was save us in prayer. Your breakthrough is upon your pastor. Be careful not to gossip about your pastor anytime. Never try. Because you are replacing a blessing that's supposed to come into your life with a curse. Let me go back. Unowa wanxila. What? Wasele wine. Baza baqala bafika nangu utata. Abona ubuze bahlekisa uTipile. Wathi wazi. Fika oqala. Wathi ubona ubuze bahlekisa. Bahamba. Babe bobathi besinga izayo. Bathi asizukwazi ukubona ubuze bukatata. Bathathi bamqo. Thexa kuphela umqhele evuka. Aba bebehlekisa ngaye ngobeze. Xa ivukayo wabakhesa nobulithi phansi iwili xa ivukayo iphakama neblessing okanye necurse kuyo depend ba ubukwephi portion ngokubisiya phansi. Either we criticize okanye we praying. Andiyeke bona likho lapha. Amen. So your words are very important because
amazwi akho You will kabalulekile. criticize someone while that person is down. Ungamcinezela While that ngamazwi person is lapho ngoba attacked. phansi. Xa ivuka iyabaza abantu ebengakuye. Ewe kaloku. The only thing unomsino ngosuvukile ubuyela back kuportion yakhe. The same anointing that is able to heal you. Intambiso enye ekwaziyo It can ukuphilisa. curse you. Ingakwazi And when you nokuqala. pray to God to remove the curse, Awuthandaza ukuthi uba it's not my position to remove the curse. Have peace with your leader. The keys, I gave the keys to your leader. Ndinike izitiqo inkokheli yakho. And here. Yo. Amen. So, Zipporah circumcised her son. Uzephora lona wolusunyana yakhe. According to the book of Exodus, Phaa kwincwadi kaExodus. chapter 4, Chapter ngu-4. verse 25. Verse Read it 25. in close and call you. Amen. Now, let me read it here. Then Zipporah took a sharp stone and cut off the foreskin of her son and cast it at the Moses' feet. Amen. So, ngumla ngelitshe elisharp. Amen. Wathatha elajwabi oliphosa ezinyaweni zikabantu zikaMoses. Amen. And said, surely you are a husband of blood. Amen. Praise God. Ndikhoyo. Koko wesuka uZipora wathatha intshengeka yelitye lenyengane wolusunyana wakhe waza ngokunjalo wachukumisa iinyawo zikaMoses esithi ngenene kum ungumyeni wegazi. Amen. So, circumcision is in the Bible. Ukwaluka ke kuseBhayibhileni. Oh, sorry. Now, another thing, there are people who say circumcision is in the word. Ulwaluko ke luseBhayibhileni. Amen. It started in the word, but I'm not talking about want to light in. Amen. Now, when we read the Bible, Xa sifunda iBhayibhile. circumcision started, but means was I think the issue many times it tells the look, and then ulwaluko olthethwayo in our dispensation ulwaluko lenhliziyo, not all. Amen. They use the Bible Basebenzisa iBhayibhile. and try to the scriptures that they misinterpret. Bazame ke kukho izibhalo abazichaza ngendlela Because engeyiyo. they want to prove that circumcision is not in the Bible. Kuba befuna ukubonakalisa ukuthi I'm going to ulwaluko show you olu that alukho verse. It's apha Deuteronomy eBhayibhileni. 23 verse 1. I like to read this one. By Peter Nis, but I'm going to share that circumcision is in the Bible. Amen. Deuteronomy 23 verses number 1. Amen. Kandi fundele kundikhoyo. Funda. 23 verse 1. Indoda elithenwa ngokutyunyuzwa okanye inqunyulwe ubudoda ize ingabandakanywa nebandla labantu bakandikhoyo. Read it again. Indoda elithenwa ngokutyunyuzwa okanye enqunyulwe ubudoda ize ingabandakanywa nebandla labantu Yeah, I bakandikhoyo. like it because apha kundikhoyo it explain good. Yabo, because iveza le meaning yayo. So apha kwisixhosa isidala, read it in kwisixhosa isidala. Read it kwisixhosa isidala. Usizathi ubengakayityile eBhayibhile. Ingasizathi akabikho apha. Yilo nto mos last time wathi utsalile. Uyapenika katyile neBhayibhile ibonile. Read it for me. Can't kage lesixhosa sixhosa wena namhla apha efonini yakho. Thathi mic mntana.
makangangeni ebandleni likaYehova olinyazwe ngokutyunyuzwa amasende nonqanyulwe ubudoda. Yeah, I want us to look because they said now ukwaluka wrong because of that verse. So there are two things that as I love verse and that we need to understand. Kukho into ezimbini ke ezithethwayo Read it again. Read it again. Makangangeni ebandleni likaYehova olinyazwe ngokutyunyuzwa. Makangangeni ebandleni because it was the dispensation of law. Ayilixesha lomthetho. Eqhubela bekuthiwa neziqhwala azingeni. So one of the laws that makangeni. Now they said you are not allowed to come to church xa ungumuntu olukileyo. Khona imfundiso esitsho because bekota le verse. The reason I'm talking the verse as those uhamba mudibani nazo endlini you must be able to answer them. So makangeni ebandleni uthini? Yeah, ke start it. Makangangeni ebandleni likaYehova olinyazwe ngokutyunyuzwa amasende. Ngokutyunyuzwa amasende because there are two things. Qhubekeke. Nonqanyulwe ubudoda. Two things. Ukutyunyuzwa amasende, ukunqanyulwa ubudoda. And then funeka uzazi bazohlukile izinto. Lanto the reason kwakusenziwa lanto ile bayenza ngeli xesha uyayikhomsha study apho where by you feel that you don't have feelings for a man okanye uyenze ngepurpose kufanele makutshintshwe ipath zakho. Aloku amasende le ndawo ihlala iseed imbewu. So lanto zinto ezimbini uthiwa ngokuyityumuzwa which means kukhutshwe zonke ezazinto because yonke into ebangelo ufune umuntu obhinqileyo everything oyityayo it cause your body ufuna ukulala nobhinqileyo. Umzekelo uba umuntu othanda ukwenza ukutya amaqanda iyakwenza umzimba wakho afune. So izinto zihlala ebhekini. Once ibag which is amasende lathina ngawo abe empty you will not be interested. Come on, it's in the Bible. It's in the Bible. Ane? Ikule Bible yenu. If I'm wrong, why ibekwe pha? It was there so that the pastor can teach now. Amen. So once that bag amasende la abe empty ubudoda buzoba nyengelele. Le libangela bwe strong into egcwele pha. So yonke into etyayo whatever you do ifita eza lamagwinya ithi manje wabe ziphela mhlawumbe inzima ifita lamagwinya. Funa Amen. So la nto imbangela ba umuntu adlamkeka afuna ukwenza kungoba lamagwinya atheni agcwele. Yebo zizinto theni ozityayo. So kuthi xa usoloko uthe ubova amagwinya liba ikhonto ekholwa once abejevelele which is able. So khona kabantu abo ndiyazi what they call Sister Diko. Amen. Le bayenzayo pha kuwo noba bakhupha ntoni ukutyunyuzwa. La nto ayiqali kubo it was there before uthiwa the purpose ababenza ntoni ba behle ezankanuko zokufuna abantu ababhinqileyo. That was the purpose. Umuntu uqomba mna umuntu obhinqi undibethe eqithwa ndithathe imali zami wanthini okanye ufumane response ubhanqa abantu ababhinqileyo okanye akathanga ababhinqileyo but uyabafuna umzimba ufuna abantu ababhinqileyo but uyabhanqa a decide ukwenza la nto yokukhupha ane ukuthiwa kutyumzwa okanye kunqumlwa ubudoda ane yayisuswa le part le induku le bayisuswa sithatha khona omnye bekhona baliseba ebewelwe yilonto le pha eclinic yakhe yebo. So usithatha ke unane nepictures zazo so that ayazi xa inje udila njani nayo. So uyazazi all the size, she knows all the size, you know. So if you want to know about the sizes nendle kumile ngazo Sister Diko is our because every day she's dealing about that. Amen. So uthi yanenzeka now into ayisenzeka uthi Sister Diko ngenye ixesha xa wonzakele kakhulu you have no choice now bakufaka imumuyi. Amen. Give Sister Diko just explain us that thing the causes okanye yenzeka njani lanto because I want bayive kumuntu okla field. Listen bazalwane because this thing that I'm doing to uyabona iBhayibhile everything that we see today Stephencha it was already there. Nje la part what is happening xa ufuna ukutshintsha ufaka umomo. Kuthiwa yi-transgender. I-transgender yes I wanted that. Uyatshintshwa okakhulu yenzeka ootata batshintshwa lolo tata. Xa kuthe kwenzakala uyaqonda uba akunawukwazi ukuphinda ubudoda bosebenzi so uyatshintsha ube ngumuntu ongusisi.
naxa But awutshintsha ube ngumntu it's just batshintsha i-private part mos. yes ngabatshintsha Yeah. private party kaloku kube ngusisi kaMfundisi umsisi mos ne-private party Ayo momoy. sesitsho Uyatshintsha uyimumoy manile kahle kamumoy. okay then ke ngoku Ukhona loo mumo naxa yakho. naxa kukho aba bantu bafuna uba abangoobhuti bafuna uba ngoosisi They do nabo the same thing. bayapoya. So yayibona but the same purpose injongo yayingela xesha. It was the same purpose. So ke abantu bathetha nge-circumcision. That was not circumcision because xa utyumza amasende awundolusi. Xa unqumla ubudoda kususwa yonke le into. Yayibona le ngalo esithathu iyasuswa umlenze wesithathu. Xa ususiwe ayikho koluka. Ukoluswa kususwa inyama. So kwakufumaniseka those people they doing that because uThixo wayeyicaphukela laa nto even in the Old Testament yokuzijika akudala uzijike. Yabona loo nto? Uthi uyilemo wena uzijike. Yabona loo nto le? Because uThixo ukudalele ibe yonke ibe lohlobo luyo. Amen. So babengafuni uba nazikanuko yokunqwenela. iBhayibhile the book of Genesis ithi inkanuko yakho yoba sendodeni. Well, it was there. It is there. It only needs Yatshalwa phaa. self-control. idinga nje ukuba ukwazi So, uzinqanda self-control, one of the fruit of the Holy Spirit you receive when you are Ukuzinqanda ke ngomnye baptized by the Holy Spirit ngezipho and Spirit-filled. iziqhamo zikamoya oyingcwele. Amen. Niyayibona ke bazalwane. Kodwa nditsho kuba ndatshintshwa mhlawumbe nithi habe kabumfundisi moje hayi bacela. Hayi ningomntu manxeba. Amen. Akhona abantu abathi bezalo kodwa Abraham kaze ucela embapho khona ufikile inkacu umcela inkacu uqoma babethu amazembe asawupha kunango kwamazembe umuntu okudala zalo kodwa usopha amazembe ku. Amen. Asengxakini ocelembe ithi ucelembe secanga kwakho dosimanxeba. All right. David was the 8th son of Jesse. uDavide ke wayengunyana wesibhozo kaJese. 1 Samuel chapter 16 verse 10. Ncwadi kaSamuel ke yokuqala chapter ngu6 verse 16 verse 10 16. to 11. Solomon was the 8th son of David. We found that on the book of 1 Chronicles chapter 3 verse 1 to verse 5. Amen. The writers of the New Testament Ababhali beTestamente entsha were 8 in number. babe isibhozo ngokwenani. Amen. Amen. Loo nto masiyifake engqondweni. They were 8. Babe isibhozo. Amen. Amen. The books that are in the New Testament are 27. Incwadi ke ezipha kwiTestamente entsha zi27 But the writers are only 8. kodwa ababhali basibhozo. It's Matthew, nguMateyu, Mark, nguMarko, Luke, nguLuka, John, nguYohane, James, nguYakobi, Paul, nguPawulos, Peter, nguPetros and Jude. noYuda. Amen. Amen. Those are the 8 writers. Amen. So Ababhali ke abasibhozo abo. now Ngoku Paul wrote uPawulos wabhala 14 books in the New Testament. iincwadi ezili14 pha kwiTestamente Number 1, Romans. eyokuqala kwabaseRoma, 1 Corinthians, number 2. bakorinte bokuqala, Number 3, 2 Corinthians. kwesibini amakorinte besibini, Number 4, Philemon. uFilimon, Number 5, Galatians. abaseGalati, 6, Philippians. kwabasefilipi, 7, 1 Thessalonians. kokuqala incwadi yabaseTesalonika, 8, 2 Thessalonians. 9, Ephesians. base-Efese, 10, Colossians. baseKolose, 11, 1 Timothy. yokuqala incwadi kaTimoti, 12, 2 Timothy. yesibini incwadi kaTimoti, 13, Titus. ekaTito, 14, Hebrews. yamaHebhere. Now, Matthew wrote 1, uMateyu ubhale the yanye Gospel of Matthew. incwadi Mark yeGospel. wrote 1, uMarko ubhale yanye the Gospel of Mark. ivangeli kaMarko, It makes 16 from Paul. yenza We're i16 still counting. usuka kuPawulos. Amen. Luke wrote 2. uLuka ubhale kabini, It's the Gospel of Luke and the book of Acts. yivangeli kaLuka nencwadi yezenzo. That's the righteous Luke. Now, it make how many?
8. Ane? Amen. We're going to 27. Siya ku Now, John wrote 5. uYohane ke ubhale zanhlanu The Gospel of John, ivangeli kaYohane, the first John, incwadi yokuqala kaYohane, second John, yesibini kaYohane, third John, yesithathu kaYohane, and Revelations. nezithilelo They make 5. wenza inhlanu. Let's add there. How many now? Never. Paul write 14. Then class 8 go say 13. Go to make 18 go. 23. Now, Peter wrote 2. uPetros wabhala kabini. First Peter and the second Peter. How Incwadi many? yokuqala kaPetros nekasibini kaPetros. Amen. Amen. James wrote 1. uYakobi wabhala yanye, Jude wrote 1. uJuda ke wabhala It yanye. make that naye. 27. yenza i27. Siyayiva ke bazalwane ngicacile. Amen. May God richly bless you. Thixo anganisikelela. We'll meet next week.